faatalofa atu Samoa i lenei taeao matagofie. Ia, o le faaopoopoga lenei o le tatou polokalame o le lavasiga i lenei vaiaso. Po o fea lava le itu o le kelope o lo o mafai ona e maua mai ai le tatou polokalame, ia, ou te faatalofa atu i lenei taeao. Ae o lenei taeao, ia, e tele lava ni vaega sa tutupu i lenei vaiaso, ia faapena foi ia le faaiuga o le vaiaso ua tuanai. Ia, ae ou te fiafia e faailoa atu, o lea foi ua oo mai ia le tamaitai o Yvonne, tamaitai tusitala ia Yvonne Esther Atonio, ia ma te tau toalua atu i le polokalame i lenei vaiaso. Aua foi ia le faasoa, ia a o le faatalanoaina foi o nisi o mataupu ma nisi o vaega sa faapena ona tutupu i lenei vaiaso, ia ma le faaiuga o le vaiaso ua tuanai. Soifua manuia Yvonne, ua e vave usu mai lenei taeao. Ia, o le mea lea e i ai, a le vave usu mai le taeao, ou te iloaga e toe manava atu lava galuega ta te le i oo mai i le ofisa i le, i le traffic o le auala. Sao lelei oe. Faatalofa atu i le maimoa ma le faafofoga mai a Samoa i se isi foi lenei faaopoopoga o le tatou polokalame o le lavasiga. Faafetai i le Atua ua tatou aulia mai lenei aso fou, o se aso e faaopoopo i lo outou soifua ia ma si o matou ola. Talofa Lagi! Ia, malo soifua, ou te iloa ona o le ta taimi, o le ta o sao lava la i ta mataupu lea ua faataoto. Manaia la le ta amata mai i le faaiuga o le faamasinoga lea na tuu e fai ananafi. O le faamasinoga lea o lo o aafia ai le Afioga i le Palemia, ia ma nisi e toalima. Sa tatau ona tuuina mai le faaiuga ananafi, ia a o lea foi ua toe tatalo le Afioga i le Faamasino mo se avanoa e tasi se i faamaea lana faaiuga tusitusia, ma ua faafa ai lea ona tolopo le faaiuga o lea mataupu. Nisi o mataupu o le a faapena ona ta faasoa i ai i le ta polokalame, ia, o le tatou feiloaiga lea na fai ananafi ma le Afioga i le Palemia. E tele ni mataupu sa laga mai ai, pei la o le vaega lea ua toe silasila ai ia le Malo e toe review ia nisi o taiala po o le Tulafono o le PSC i tulaga foi lele o moliaga ma faasalaga o tagata faigaluega. E le gata i lea, o lea foi sa afea i le tatou feiloaiga ia le mataupu lenei o le faigauo a Samoa ma Niu Sila lea ua 64 tausaga, ia ae o lo o toe mumu lava nisi o le tatou atunuu. Ia ona taoo mai ai la lea i se tasi o vaega ua leva ona fia faalogo le atunuu po o afea e faatino ai, o le drug test, po o le faia lea o test o tagata faigaluega a le Malo. Ia e le gata foi i lea, ia o lea sa matauina le malaga mai o le o le Afioga i le Palemia a Niu Sila i lenei vaiaso, tele ni vaega sa faapena ona tatou auai atu i ai, ia o le faatinoga o lana saofai, o le tatalaina o le maketi tele foi lea i Savalalo lea e $30 miliona. Ia ma tele lava o talanoaga i mataupu ia ma le tulaga e mafai ona fesoasoani mai ai ia i tatou foi i lenei vaitau. Ia, ae pei o le mataupu la lea e tulimatai lava i le tatou atunuu, o le drug test. Po o fea ua oo i ai, aua o lea na fai mai sa tatau ona fai i le taimi lea na fai ai le Palemene. Ia o lea e le o matau po o lea sa e fono ananafi ma le Palemia, o le a se saunoaga a le Palemia i lea tulaga? Pau le vaega lea ua i ai, o lea ua faalauiloaina taiala, taiala ia e faasolo ai le faiga o drug test. Lea sa fai ai le Matagaluega o Leoleo. O se tasi foi o tatou feiloaiga ma le Palemia sa saunoa ai, e amata mai totonu o le Palemene po o taitai o le atunuu. Aua a malu i fale, e malu i fafo. Pei o le auga lena ma le naunautaiga o le faiga o tatou drug test. Ia, aua e le gata i le aufaigaluega, ua tele le aafiaga i fanau a Samoa. Sao lelei. Fai lava sina laiti o tausaga o tamaiti ia e tuu ifo i luga ata i le Matagaluega o Leoleo, le gata e amata mai le 18. Laiti tele ia tausaga a Lagi. O lea ou te matau atu, ou te manatua le isi raid a leoleo lea na alu, e toalua i laua e 15 tausaga. Ua e vaai la i ai i le age lea ua oo i ai le tulaga lea ua 15. Lea la lea na tuu mai i luga ata na vave ona toe aveese ona o le Tulafono. Ae sao lelei. O lea ou te matau atu Yvonne i le taiala la lea na faailo a. O lea e manino lava le tulaga lea e aumai ai nisi o aiaiga o le taiala la lenei, pei o le tulaga lea o le reinforcing o le standard o tagata faigaluega ia i ai se tulaga maualuga o le tautua o tagata faigaluega. E le gata i lea, a o le tulaga lea ia o tutusa ia ma vaega ia ua ave i ai le faamuamua a le Malo, tai pei la o le faamalosia o le Tulafono, ia o le saogalemu ma le puipuiga o tagata lautele, aemaise lava la i le atunuu atoa, totonu o le community. Aua e pei lava o le tele o rates e alu mai le community i tulaga foi faapena. Ia, aua o le fuafuaga mamao a le Malo lea ua i ai, e ala atu foi i le PSC, e le mafai ona e faigaluega i le Malo pe a faapea e le faailoa lau drug test lea i le lumanai. O le a tele foi la se faafitauli e tupu mai ai, o le a maumau atoa tomai ma agavaa o i latou o le a apalai i galuega a le Malo pe a faapea e faamaonia o lo o tagofia ia fualaau faasaina. Ia, ae laki a koe i se isi koe fia palai pe afai o le mea lena e manaomia. A lea ou te matau atu i le vaega tonu lea ua oo i ai lau saunoaga, e pei e sao oe, o le vaai mamao lena a le Malo, ia alu atu le tagata ma le pepa faamaonia ua e positive pe negative fua lea i le faaiuga, ona o le tulaga foi lea o le naunautaiga a le Malo ia atoatoa le malosi ma le mafaufau o le tagata e tautua ai le atunuu. Ia e le gata la i le faatinoga o le galuega, ia a o le tulaga foi lele o le va fealoai ma tagata faigaluega. Aua e i ai le isi tagata foi lele, lona uiga a alu atu o la e high se i tulou, ae alu atu la le tagata a o la e pei e le o seki le mafaufau, ia, e tua leaga mea faapena, a le oso le ita pe faalii mai ia, e i ai lava tulaga faapena e tutupu. Ia, ou te talitonu au ia o se tulaga lelei lea ua silasila i ai le Malo ona ua pei ona e saunoa, ua saoasaoa lava le alu o le tama lenei o fualaau faasaina. Ia, sao lelei. Pe ta te usu fiafia mai foi i le taeao o la e ta te faapea atu, taeao manuia, good morning, ae faapea mai le tagata le la, manuia le po. Lona uiga, tele se faaletonu a lagi. Ia, o lea la na e fai mai, na e faapea mai, o le Palemene lea e faapea e tatau ona muamua test. Lea ua uma atu la le Palemene. Lona uiga la, o me le isi Fonousu a le atunuu. Lona uiga la, lea la o le a tilotilo tatou i le masina o Me i le taimi e test ai la ia tatou faipule. O le a sau ata faataitai i le Ia. Lelei lava pe a oo atu o tumutumu pea. Leaga le oo atu ua gaogao le tatou Palemene. Ia pau lava la le mea e tatau ona fai e le aualii ia e fai le test, aua ne i taua e le Palemene a mea o taeao lea o le a fai ai le test. O le isi vaega lea na ua ou toe manatua Yvonne, mataulia foi le isi tatou feiloaiga ma le Sui Komesina o Leoleo, le Afioga ia Leiataua Samuelu, na ia na fesiligia i le tulaga o le Tulafono e faatino ai la vaega ia. O lea na manino le saunoaga a Leiataua, e leai se Tulafono. Pau lena o mea latou te manaomia, e leai se Tulafono e faatino ai la ia le tuuina atu o mataupu i le Faamasinoga. Na o taiala la lenei a, lea ou te manatua foi nai o le fesili foi lena sa tuu i le Afioga i le Palemia. Lea ou te manatua sa e i ai i le feiloaiga lena. O e manatua le tali a le Palemia na aumai? Ia, sao lelei. Pau lava le faataatiaga sa saunoa mai ai le Palemia, o lo o tapena. Le Tulafono. Le Tulafono. O lo o tapena le Tulafono. Ia, pau lava le mea ia tatou i le taimi nei o le, o le tatou faatali pea, talitali se se isi foi update mai i le i Tulafono lea. Lea la, lea la o le tali la lena na aumai, aua o le masina ea lea ua tea nei lea na i ai le feiloaiga lena i ai le tali lena, o la e tapena. Lea la o ananafi la lea na faalauiloa ai la taiala fou ia review. O lona uiga la, o lea la ua faatino ai i i le tali lea na aumai muamua o le faatinoga la lea o le taiala. A o le Tulafono la lea tatou te faatali ai, ia pe ono faavae se Tulafono e mafai ai la ona molia i latou. O le isi vaega lea ou te tau, e pei e tau, e tau life lou mafaufau tau, pei foi lele pei e malie i au ia ma lau tilotilo, a faagasolo nei la test nei, ae maua ai loa se isi o positive. O lona uiga la, o le a la le tulaga e faamalolo nei pe ave i o i le faamasinoga fai ni moliaga po o le tulaga faapena, ka fefe ae tupu lena mea, ai se toatele o tagata faigaluega a le Malo. O le isi vaega taua lava Yvonne, O lo o faagasolo lava le polokalame foi lele o le Say No to Drugs, lea na amata mai ia Oketopa o le 2025, lea la faatoa maea nei ia Oketopa 2026. A o le anoanoai ia o le osofaiga a leoleo. O lea ua maua mai faamaumauga sao, ua ova ma le 20, 200 i latou ua molia mai i raids ia a leoleo, ne pisa soo ai lava le Afioga i le Palemia, o fea na i ai le numera i tausaga e tele ua mavae. Pau lava le tulaga lava, a faapea o se isi foi lea loa lana tautua i totonu o le Malo, ua umi ona faigaluega. Ae uma, ae uma ane faia ia drug test, te i a ua nofo faafuasei, e tasi lava le mate a le atunuu, aisa. Aemaise lava pe a le alu atu i le taimi lea e fai le test. Sao lelei. Ia, o lea na e, o nisi o vaega foi ia sa talatalanoa ai foi nisi, e pei ua sa'i mai nisi, o lea o le a test na o tagata faigaluega a le Malo. Ia, ae le iloa pe sili atu le toatele o le private sector foi lea o lo o aafia i le mea. O le a sau faalogologo i tomumu ia sau i tua i le mea lena? Ia, soou ia iloa ai. I le tatou lava, ia, se i faataitai atu la le tatou galuega faatusitala. Ou te iloaga o i tatou nisi e tatau ona ave uma e faamuamua i drug test. E a sou iloa ai la? Ia, e faalogo ifo lava oe e tatau ona e test, ua tatau ona e test oe i le tulaga lena. Ae o le vaega tonu lava lena e sao lelei lava, o lea la ua taoto le taiala a le Matagaluega o Leoleo. O lea foi la ua faagasolo ona faatino a latou drug test. Ae o afea e faatino ai? Ia o le fesili la lena o lo o taoto i le taimi nei, pe amata mai o le Palemene, pe amata le Matagaluega o Leoleo, aua o lea ua launch le latou mea lea ananafi. Ia ae manaia tatou talia, ia afai o le Matagaluega o Leoleo, ia o lona uiga e muamua lava test le Afioga i le Palemia, aua o ia lea e Minisita i o i le tulaga faapena. Ia saunoa le Palemia, test uma e oo i Minisita, Palemene o tagata uma. Ia a o lea la e laki tatou private test e le o lavea, oi le private sector e le o lavea atu ai la i totonu i le vaega lea. Natural Samoa water, your only water. O le isi vaega Iva, sa afea i le feiloaiga la lea o le asiasiga a le Palemia Niu Sila, lea sa afea ai Samoa. Sa i ai la le avanoa sa fai ai le joint press conference a Tusitala Niu Sila, Tusitala Samoa, ia ma Laauli o le Malietoa ma le Palemia foi Niu Sila. Se tasi o vaega sa laga e le tatou Palemia, o le faiga uo lea, faiga uo lea a Samoa ma Niu Sila, Treaty of Friendship. 64 tausaga na saini i le aso muamua o Aokuso 1962, saini e le Palemia muamua lava Samoa, le Afioga ia Fiame Mataafa Faumuina Mulinuu le Lua, ia ma le sa avea ma High Komesina o Niu Sila i lena taimi o JP Wright. Tele o fesoasoani a Niu Sila ia Samoa. A o lea ua saunoa le tatou Palemia, ua tatau ona toe silasila Samoa e review atoa lava le vaega lea. Ia oe lava ia. O le a sau silasila i ai Yvonne, o le a se o tele ni fesoasoani a Samoa, a Niu Sila o aumai mo Samoa, o a foi ia fesoasoani, pe o talafeagai ma le tatou faiga uo lea e fai mai e 64 tausaga. Ia, sao lelei, o lau ia iloa i ai Lagi, tele, tele le fesoasoani a Niu Sila i Samoa nei. E le gata foi i faigamalo ua maea atu, ia o le faigamalo foi o lo o faapena ona tulai mai i lenei foi vaitau. E le gata i tulaga o aoaoga, o taaloga, o fuafuaga ma poloketi tetele a le Malo ia e masani ona faia. Ia, aemaise foi le tatou falemai, tulaga lea o le soifua maloloina. Tele gasegase o lo o faapea ona ave ma togafiti mai i Niu Sila. Ou te iloaga e pau lava le mea lea e faatalatala i mafaufau o tagata Samoa o le visa malaga mo Niu Sila, a Lagi? Le visa? O le visa lea le, le, le free travel lea e mananao ai. Ioe, foliga mai e te fia alu i Niu Sila. E sao lelei, o le mataupu lena sa laga i le feiloaiga lea na ou fai atu ai muamua, Niu Sila ma Samoa. Na laga la e Tusitala Samoa le mataupu lena, ona la, e le gata o lea na afea i le saunoaga a Laauli, ae o le taimi lea na faatino ai le ava faa, le saofai a le Afioga i le Palemia Niu Sila, na ia saunoa ai i upu nei, e le o toe avea Samoa ma Niu Sila o se faiga uo, o se uo, ae ua avea o se aiga. O le fesili la na tuusao i ai, ua 64 tausaga le faatoa tau tatou o le aiga. Afai o tatou o le aiga, e se a la mea e le aumai fua ai ni tatou visa feoai ai i le tulaga lea. Ae na faamanino e lana afioga ia nisi o luitau feagai ma Niu Sila i le mataupu lenei ma e le fou. E le na o tatou foi o lo o talosaga, o nisi foi atunuu o le Pasefika. Ae pau le vaega foi lele pei sa mamafa i ai le silasila foi o le toatele o le atunuu, o Niu Sila ma Samoa, pau lava lea o atunuu e lua o lo o i ai le feagaiga lenei. E le o i ai se feagaiga faapea Niu Sila ma nisi atunuu. Ae matau mai oe, o isi atunuu e free le o i totonu o Niu Sila. Samoa e leai. Pei foi o isi atunuu. Pei o le vaega lena lea e fesiligia ai, pe o i ai se aoga o lenei faigauo, o lenei feagaiga o le faigauo. E moni lava o lea e tele le fesoasoani mai, ae pei e sao ai, o vaega tetele ia o lea e silasila i ai le atunuu. Tele lava mea sa tutupu mai le vaega nei. Ia, ou te iloa e te laitiiti e te le o manatua le taimi na lea e i ai le mea foi lea le tau o le dawn raid i Niu Sila, lea na o ai leoleo ma taifau foi se i tulou, e saili tagata Samoa foi ia e toe faafoi mai. Ia o le isi lena vaega. Ia o le vaega la lena a o Palemia ia le tamaitai foi ia Helen Clark, ia na oo mai Helen Clark i inei i le 50 tausaga o le Tutoatasi o Samoa ma fai ai le faatoesega. Ia e tele lava nai lape o Niu Sila, ae pei pau lea o le vaega o lea e silasila i ai, o le faafaigofie o tatou femalagaaiga foi lele i le va o Niu Sila ma tatou. E le iloa pe toatele se tatou au overstay i Niu Sila fua i le. O le isi vaega lena o lea e i ai le tulaga popole ma le tasi lena o luitau o lo o silasila i ai Niu Sila, lea e faapea mai e ova ma le 1000+ tatou tagata o lo o aumau faasolitulafono po o overstay foi lele i Niu Sila. Ia o le isi lena vaega o lea e popole i ai Niu Sila. O le vaega foi lena lea e lape ai le tele o tatou vaega. Pau lava le vaega o lo o silasila i ai le Malo, faafaigofie ona tatou o atu, tatou omai, asiasi aiga, tulaga foi lea o faalavelave faafuasei, mafai ona o atu. Tausaga ua mavae sa faigofie, 14 aso foi lea e mafai ona e alu ai i le visa. Ia sa i ai foi le tausaga na faatino ai e Niu Sila le multiple visa e 2 tausaga. Ia ua mou atu lava na mea, o mea sa faigofie, a lea ua faafaigata lava, e oo lava i le Ofisa i inei. E i ai le vaitaimi i inei, tasi le aso e tatala ai le Ofisa o le High Komesina, na o le Aso Faraile, ae tatala i le 10 ae toe tapuni i le 12. Ia, e i ai le sa lagona ai foi le leo o le atunuu, pe aisea se i tulou, aisea ua fai faamanu ai faapea ia tagata o Samoa. E mataulia o Niu Sila ma Samoa faapenei, o le tatou, la ua tatou taaloga o a uma mea uma. A o lea e matau atu, e ese lava le faiga, ia le silasila mai a Niu Sila ia Samoa. Ia lea la ua i ai le saunoaga la lea na taua e le Afioga i le Palemia. Mataulia lea na ia faatusa le mafiafia o tusi, fai mai faapea le mafiafia o pepa o le review atoa o le faiga feagaiga lenei, o lea ua malaga, tusa o la ua malaga faalelei lava le Palemia o Niu Sila ia ma le faaputuga pepa lenei a Samoa mo vaega e tatau ona tilotilo i ai ma silasila i ai Niu Sila, e tatau ona toe faalelei ai la, afai ua le toe taua tatou o le friend, o afai o lea ua le toe treaty of friendship, o lona uiga ua tatau ona faaigoa o le treaty of families. E tatau loa la ona i ai se isi fuafuaga ese po o nisi suiga, e tatau ona i ai ni suiga o le feagaiga lenei mo Samoa. Aua o le isi foi fesoasoani a Samoa mo Niu Sila, o le tulaga foi lea o le galuega faavaitaimi. Sa lelei lava. Tele ona malaga tatou tagata e galulue i atunuu mamao, e tele foi le tupe maua o lo o maua mai e o tatou tagata mai lea foi polokalame. E sao, e tele le faamanuiaga o lo o maua e aiga. Ia, a ua i ai la ma le isi faafitauli, ua leai se labour a tatou, aiga ua gaogao, ua leai nisi e galueaiina ia, a o lea ua o e galueaiina ia galuega e maua ai tupe tetele a. E le na o Niu Sila, Niu Sila ma Ausetalia. Ia o vaega la na faapena. E tele ia o le contribution a tagata Samoa i o, ia tuu ifo foi i taimi o tulaga o taaloga, a e le itiiti le le tatou le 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 sao o Samoa i totonu o le atinaeina o taaloga a Niu Sila. A. I le tulaga faapena. Ia, ae manaia, aua la lea la ua avatu le tatou faaputuga pepa la lenei, se i tatou talitali ia po o le a se a foi nei, se tali mai a Niu Sila. E manatua la oe Yvonne, o nei ia Novema le ia le palota a Niu Sila. Le iloa po o le mea lena sau ai si toeaina lea o Christopher nei, o le mataulia e ova ma le 200,000 tagata Pasefika o lo o aumau i Niu Sila. Ia o le tele foi lena o tagata palota, palota o lo o loma nei. Ia ae faafetai foi i le faipule foi lea mai Cook Island lea na ia taulamua i le isi foi polokalame po o le isi foi mau lea na tuuina atu foi lele i luma o le Palemene, ia o lo o faagasolo i le taimi nei. Lea foi na i ai tatou sai, e ui lava i le tele o mea uma, ae o le visa lava lea e faatautu i ai le tatou atunuu. Ae tatou talitali, po o le a se tali mai a le Afioga i le Palemia, o lea ua pau ia te au lava Yvonne. A o i ai lana afioga nei, o lea sa fai lana saofai, lana faanofotupu, lea sa faatino e le afioaga o Apia ia le, ia, ia, ia le polokalame atoa i le suafa foi lea o le Tui Sinave Maulu mo Tootua. Ia e ui lava i le tele foi o, o nai faavesivesi na tulai mai i lena polokalame, i lena foi vaega. Ia lea na tatou i ai uma i o, tatou matamata ai. O le a sa oe silasila i ai i le polokalame o lena taeao i le saofai? Ia, ou te iloaga o se, o se tulaga lelei foi le faaee o lea suafa matai i le Palemia o Niu Sila. O se auala foi e faailo ai lo tatou amanaia, a o se faaaloalo maualuga foi e le gata i le itumalo, a o le Afioga i le Palemia, ia ma Samoa atoa. Aua o nei gaioiga lelei uma e le, e le taua ai na o le Palemia, e tau atu ai le igoa Samoa. Ae e le o se taimi muamua lenei Lagi ua fai ai lea tulaga faapea. Leai, e le o se taimi muamua lenei ua ave ai ni suafa matai i taitai o isi atunuu e omai. Na fai foi i le isi Palemia Niu Sila, ia le John Key, fai foi ia Bill English, na fai foi ia Ardern. E le gata na i latou, e le gata foi i o nisi o ambasa o nisi o atunuu. Ia o le tulaga foi lele o le faaaloalo, o le honorary. Lea sa ou matauina, ina ua maea ia le afo nei, ia le, ia le nofo, ua maea ia, ia, ia le nofo. O lea sa fofogaina e le pulenuu o le afioaga o Apia ia le declaration a le Faamasinoga, e aumai ai le aloaia o le legal o le, o le, o le, o le, o le faanofotupu lea na fai. E le gata i lea, o lea lava na momoli i ai i le, i le taeao lena le certificate aloaia o le resitalaina o le suafa o le. Thank you, sir. Talofa lava, kia ora, good morning everybody. It is a great privilege and a tremendous honour to be with you all here today. Can I say to you, Mr Prime Minister, thank you to you and to all of your government and to all of the people of Samoa for the very warm welcome that you have extended to me and my delegation. Can I say to the great people of Apia Village, thank you for this great honour. We are now connected forever. And I just want to say the honour itself represents I think the honour itself represents the very special bond between our two great countries of Samoa and New Zealand. As has been alluded to in the speeches today, it is not just a relationship, we are family. And we are very, very proud of this relationship and this family. Can I tell you, we are also incredibly proud of our Samoan Kiwis who have come to New Zealand, have worked incredibly hard, achieved and contributed so much to our great country, and have enriched it and made it much, much better. And I know for all of us and for the Prime Minister and myself and our governments, we are determined to continue to build on the great relationship we have today, to make it even better, to take it to even greater heights. So again, can I say thank you very much for this great honour. It's a tremendous privilege and I very much appreciated. Manuia. Ministry of Justice and Courts Administration. Honorary Matai Title Certificate. This is to certify that the Right Honorable Christopher Luxon has been bestowed with the title Tui Sinave Maulu Mato'atua of the village of Apia in the district of Vaimauga on the 16th day of March 2026 on an honorary basis dated at Mulinu'u, 16th of March 2026. Signed by Papali'i John Taimalalangi Afele, the Registrar. Ia, ae o luma atu la, ia, tele a se vevesi lena tu mai. Lea foi la ou te manatua, Yvonne, e i ai le tusitala na fesili mo se faamalamalamaga mai le Afioga i le Palemia i le feiloaiga lea na fai ananafi. Ia, e manatua po o le a le tali a le Palemia na aumai i le vaega lena. Aua o lea pei na saunoa mai le Palemia o le vaega lea pei na tupu ai le vevesi, faapea foi le o le a i ai le solo tetee, o le a omai le ia ia i le Vaimauga e tetee i le nofo lea na fai. Ae i ai la le ma talanoaga ma le faipule o le afioaga o Apia, le sa gafa ma le Faanofotupu, le afioga i le Tuiletufuga Fritz Tuiavii. Na fesiligia ai lea i le tulaga lea, pe sa i ai ni mea faapea, sa fuafua se solo tetee, ae pe sa tetee Apia i le i le, i le, i le faatinoga o le nofo. O le tali a le Tuiletufuga, o le faaaloalo ma le faaeaeaina o le afioaga, ina ua talosaga atu le Malo ia latou mo e faatino le tulaga lea, e i ai se suafa e ave ifo mo lana afioga. O le tali la a Tuiletufuga, o se mitamitaga lena a le afioaga, ona o lea ua avatu le faaaloalo. O lea la na vevesi ai loa le nuu e saili, tapena ma mea faapena. Sa ou matauina foi i le afiafi o le Aso Toonai, sa fai le faataitaiga a le nuu i luma o le Maota o le Malo. Ae o le tulaga la lea i le tulaga faapea o le vevesi, na saunoa ai Tuiletufuga, ia e tasi le aiga o lo o i ai le tulaga foi lea o le faatuiese. Ae o le aiga foi lena, le aiga potopoto, e le o tasi i le vaega lenei, o lo o vaeluaina le aiga, le aiga la lea o Seumanutafa. O le toatele lava la o le aiga Seumanutafa, lea sa lagolagoina ia le nuu. O nisi, lea la o latou la na lea na tetee lea la i ai le tusi tetee lea na aumai e le Faamasinoga, le le a foi nei, le notice lea na aumai e le Faamasinoga i le Aso Faraile. Ae matau mai foi, o le taupou lea sa taitaiina mai ia le Afioga i le Palemia i i le nofoaga e faatino ai le nofo, o le taupou o Apia, o le taupou o Seumanutafa, o le Afioga ia Eleitino Vinepa Seumanutafa Faasau. Ia, o lea la e fai mai o lea e tetee mai le la tino, ia lea e taimua le taupou i i le momoliga mai ma nisi o le aiga tulaga faapena. Ae o le saunoaga a le pulenuu na ou na ou faaaogaina e faapea mai, e le avea se vevesi o se lotoifale o se aiga e tasi i totonu o le nuu e taofia ai faaiuga fai a le nuu. Ia lea lava sa faatino e le afioaga o Apia. A o lea foi na faamanino e le Afioga i le Palemia le tulaga lea, lea na saunoa ai i le faapea e ta le 3 i le vaveao, ae le vaveao lea o le Aso Gafua, a o lea ua taunuu mai i inei le faigamalaga. Ae logo atu ia, ua le oo se saofai, ona o lea o le a sau le solo tetee a le nuu. Ia, o le taimi lava lena na ala ai ona malaga loa le Afioga fai e feutagaiga. Ia lea foi la na faafesootai ai foi se tasi iloga foi o le atunuu o lo o aumau i Niu Sila, lea sa taitai malaga mai foi i le susuga ia Laauli Michael Jones i le tulaga o i ai. Ia o talanoaga lena lea na manino ai le mataupu lea ma faatino ai ma faapea, aua le popole, o lo o taunuu lava ia le faamoemoe. Ia lea na tatou vaai ai. O nisi o upu foi ia tagata i luga faatoa vaai lea i se a Niu Sila, aemaise lava Niu Sila, le media Niu Sila, e omai soo lava ma isi Palemia, ae faatoa faatino lea o se nofo faapea. tulaga foi lele ua matua sii atoa mai lava le ava, kui ma kui ma, ua faatino lava le tu ma aga ia o le tatou atunuu i mea faapena i le i mea. Ia lea foi la na tatou faalogologo atu i lana press conference ananafi, o lea na toe faamanino mai ai lava le tulaga lea, pe po o le a tonu le sao, o le Palemia o Niu Sila na talosaga mai i se matai, po o le Palemia o Samoa lea na fai i o i le fale. O le vaega lena sa luga lalo ai i le silasila a nisi, ia it's nothing foi lele tulaga. Ia lea ua saunoa lana afioga, ia ua taoto ai faapena le mataupu. Afai o le tulaga lena o au na fai o pai, ia sacrifice ia au mo lenei taimi ia le tulaga faapea. A o le mataupu ia, ua maea, ua fai le nofo, tasi le afioaga, pia ia le foi na ave i ai le fesoasoani ma le meaalofa a le afioaga, o ia le afioga i le Palemia, i le nuu. Ia, o se tulaga lelei foi lea e promote atu ai foi le tatou culture, le aganuu faa-Samoa i le Malo o Niu Sila. Ae ua ta le iloa foi po o le a le mea o le a fai ai nei solo tetee ma nei vevesi. E le i tupu lava ia tulaga faapea i vaitaimi foi o le tatou Malo talu ai, a o lea ua oo mai i lenei vaitau ae vevesi i lea suafa matai. Ou te talitonu Yvonne, o le mau lena i le solo tetee, e le se mea na faatupu atu i inei. O lea na tatou iloa uma atu lava le tele o faasalalauga mai Niu Sila. O le tala o le tala e sau mai Niu Sila i nisi foi o vaega faasalalau. E le o se mea na alu atu i inei ia. Ma e le fou, ua fia ni tatou mea e fai, fai mai o le a tau Samoa, lea foi na fai le tatou palota, fai mai o le a tau Samoa, omai o le a matamata. Ia e leai se mea e tupu. O tatou o le tatou tu ma aga e le mafai ona maua e se isi atunuu. Ae manu lea lau tai ai i i, o lea ou te matau atu, o lea foi sa auai le afioga i le Palemia i le tatalaina o le tatou maketi. Ia, lea na ou vaai atu o e kamikami mai ai i o le maketi. Ia, sao lelei. Sa ou i ai i le tatalaina o le tatou maketi fou lea. E fia le tau o le maketi? E 30, 30 miliona. E tele. Ia, e 20 miliona le fesoasoani a le Malo o Niu Sila, ae 10 miliona le sao o le Malo o Samoa i le faatuina foi o le tatou maketi fou lea i Savalalo. Se o fesili atu lava la Yvonne, aulelei o le maketi e vaai atu i fafo. A lea ou te faalogo atu i tomumumu a nisi foi o O tagata foi ia ua le maua ni avanoa, 30 miliona, o talafeagai le 30 miliona ma le fale o lo o i ai nei. Ia, o le feiloaiga ma le Afioga i le Alii Palemia i le aso ananafi, o i latou ia ua tuu i ai avanoa e faaaogaina totonu o le maketi fou lea, o nai tagata foi ia ua leva na talosaga, ua na muamua. Na foi tala papalagi, first come, first serve. Ah, ia, o i latou ia ua leva na talosaga, lea la ua faamuamua i ai le avanoa. O le isi tulaga na saunoa ai le Afioga i le Alii Palemia, e i ai isi ua leva na talosaga, ae o lo o i ai aitalafu tuua. Oh. Ia, lona uiga e manaomia ona pe totogi muamua, pe pay muamua. Ae e leai se mea e faapopoleina ai, aua e Lea foi ou te manatua le isi saunoaga a le Afioga i le Alii Palemia i le tatalaina o le maketi, aua e pei o ia lea sa avea ma key speaker o le, o le faamoemoe, ia sa faapea mai ai, o le a faia isi maketi, faafou foi isi maketi i Fugalei. Fugalei, i i la le mea lea le maketi tuai a, Ia, sao lelei. Taumafa, okay. Ia, i Fugalei ma isi maketi i totonu o Samoa e faafou, toe faaleleia, ia ona vaevae ai lea o nai tagata ia e le i talia talosaga e faaaoga isi maketi fou mo le mamalu o le atunuu. O lona uiga o lau saunoaga, o le tele o i latou ia lea ua maua avanoa, o i latou ia sa i ai a o le i mu le maketi tuai. Ia, sao lelei lava. Lea la ua ave i ai le avanoa. O fea la o Fugalei lea o le a toe fai ai le isi maketi lena le? Seiloga o le maketi lea i lalo o le vaavaaiga a le ACC. ACC. I pei o aua o fanua ia lea i lalo o le vaavaaiga a le ACC ma le Malo, lea o le a fai ai ia fuafuaga ia. Ae a la le vaega mataulia foi ina ua tuu i lalo mu le maketi lena, lea sa tapena ai tua o le tate faapea e ave uma i ina. O le a la le mea o le a, e faaaoga la lena mea e fai se isi maketi po o le a le mea o le a fai i ina? Aua o lea e matau atu e moomia, tele tagata ae ua laitiiti le space. O le a se mea o le a tupu i ina? Aua o lea faapea o le a, O tua o le tate lea na, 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 na toe sua atoa lava, o le a ave i ina le maketi ia. Ia, sa, o lea foi o le a faaaoga le, se tasi foi na vaega o fanua e, mo se isi foi maketi. Maketi, o ina la lea la alu ai le isi maketi. O ia nei la, la e maua la avanoa. E fia la le poloka, e fia ni tamai poloka o i totonu o le fale? Pe ova ma le fia ni tagata ua already i totonu o le fale lesitala? Ia, e ova ma le 30 poloka i totonu o le maketi. Ua e lua itu, e le gata o le itu agavale, e foi isi polota i le itu tau matau. Ua o le fale pei e foliga e fogafalelua, ia ae e tasi lava ae tele, tele space. Tele space. Ia pasi ma le 30 ia poloka i lo totonu o le maketi. Ua faafiafiaina foi la i latou le tulaga o lo o i ai le maketi. Ia. O le isi foi itu lelei, e vaevae ua e eseese lava ia oloa a le mamalu o le atunuu o lo o faatau. La, ua pei o le mea sa i ai sa tuu faatasi o mea taulima, o taumafa, o lava, ia lavalava o tulaga i laei. A o le mea fou lea ua i ai, lea o le a ua vaevae, ua le a tele le space, tuu ese lava mea taulima, tuu ese isi oloa, ia o le fofoga taumafa o le atunuu, ia ma mea faapena i totonu o le maketi. Ia pau lava le mea a tatou o le maintain aua e pau lava le mea e oti tele mea a tatou o le o le le vaaia faalelei o fale e vave ai ona leaga faapena. Malo, malo Eva. Ia ona o le ta taimi, ou te iloa toe tasi le ta mataupu lea e totoe. Ou te le iloa pe na e faalogologo i le fono, le faaiuga o le fono o le vaiaso ua tuanai, ae manaia ia o le fono lea na pasia ai le Tulafono foi lea na pasia i lalo o le faiga faatupetupe o le o le Tulafono foi lea e limataitaiina ai le Pulega e vaaia a tatou atinae po o le tatou poloketi, ia o lo o faagasolo isi poloketi. Ae faaiuiu lava le fono, ia ae tulai mai loa ia sina faavesivesi foi lea i le va o le Afioga i le Palemia, ia ma nisi foi sinia o le itu o lo o agaia le Malo. Afioga i, o lea la o le faavesivesi la lena lea na iu lava ina tulai ai loa le Afioga i le Palemia ia ma fai i o i le Fofoga o le Fono i le tulaga foi lea ua tatau ona faatino se suesuega faasaga i le Taitai o le Vaega Faaupufai o le HRPP, le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o le Sui Taitai le Afioga ia Lauofo Pierre Lauofo, ia ma le Failautusi le Afioga ia Lealailepule Rimoni Aiafi. O le manatu la a le Afioga i le Palemia, vaega ia na ave i ai lana, lana foi lele faitioga i le Fofoga Fetalai, o le faomalo ia ma le faia o ni tala foi ia e tauleagaina ai ia Laauli, o le defamation. O vaega la ia i luga na laloluga ai le Palemene. I totonu la o le Palemene o le vaega lea, talu mai lava le 2021 ina ua pale mai le Vaega Faaupufai o le FAST, e le mapu le tulaga foi lea o le taufaaleaga agai le Malo. E le gata ai foi i le Afioga i le Sao Faapito lea ua see faatoaga ia o le taitaiga foi o le Malo o lo o i ai i le taimi nei. O lea la na faapea ai le, o taupepelo ai, o taupepelo nei Tuilaepa o pepelo tele Laauli, o Laauli o se tagata pepelo. Ia ae faapea mai le Failautusi, e le o toe umi se taimi o le Afioga ia Laauli i le tofi Palemia. Tulaga faapena. O le silasila la a le Palemia, o le faomalo o le vaega lea na tuu atu, lea la ua mafuli ai la lana, lea la na ala ai ona faatulai ma faatu ia lana vaega la lea i le Fofoga Fetalai. Fai se suesuega, investigate la vaega i lalo, a o vaega la na e lua lea o le a fai le suesuega, o le faomalo ia ma le tuumaulaloina o le tagata. E le gata la i le vaega lena, o vaega la na e lua o lea ua i totonu o le Palemene. Ia o lea la ua taoto ai i le taimi nei le tulaga lea o le ua manatu ia le Afioga i le Palemia ua uma ituaiga faiga e faatino ai le taumafai e fai faalelei se tulaga, ua uma tu ma aga faaleaganuu, uma tu ma aga foi lele faale-Atua, faakerisiano. Ia ua le iloa la po o le a le isi vaega o le a toe tua i ai. Ia lea la ua tua loa i le vaega la lea o le lalo o le Tulafono foi lea o le Standing Orders, lea la e ala ai ona faaui atu ai la le tagi la lea, ua tatau ona suesue faomalo ia ma le tuumaulaloina o le tagata. Ia aua ou te vaai atu foi, e le na o le pau foi lea o le o le faafitauli lea lea sa tupu mai i totonu o le Palemene. O lea foi sa sa vaai atu foi e i ai ia fale faasalalau e toavalu ia ua ia foi ua aafia i suesuega. E le iloa pe lavea ai ma oe, e le kou fale faasalalau. E sao, e ese mai le toatolu lea sinia o le HRPP na taua e Laauli, e 8 ofisa faasalalau o lo o faapena ona lavea i lalo po o aafia i lalo o lana talosaga suesue. Ia, lea la sa fesiligia le Afioga i le Palemia ananafi, ia, po o ai ia, ia lea sa e i ai i le feiloaiga. O le a la le tali a le Palemia na aumai? O le aso ananafi sa fesiligia ai e se tasi o tusasala foi le Afioga i le Alii Palemia, po o ai ia, po o ai sao lava ia tusasala po o fale faasalalau ia ua aafia i suesuega. Ia, ae tali foi lana Afioga, e iloa lava pe a oo i luma o le Tulafono. Ae a faalogo atu lava oe i le tusasala e leai sau agasala, ia e leai se mea e popole ai. Ae a faapea e, ae a faapea e te faalogo atu oe i se tusasala po o po o nisi foi o fale faasalalau e malosi lava le fai post matatupa, pei o, pei o le saunoaga lea a le Afioga i le Palemia. A faalogo atu lava oe i le tusasala e malosi lau fai post matatupa i luga o Facebook, ia ou te iloaga o oe foi lea e aafia i, i Ia talosia ke le o lavea i le fai post matatupa alii Yvonne. E sao, o le tulaga lena lea o lo o taoto ai nei mataupu na e lua. Ia mataulia la, o la ua suesue i o i le i le Palemene vaega ia. Ae lea foi la ua toe laga ai ma le tagi aua ua lea ua 3, 4 tausaga. O le tagi lea o le tagi a le Afioga, a le taimi lea o lo o avea ia le Afioga i le Palemia ma Minisita o le Kapeneta, e le i Palemia. Ae sa i ai la lana tagi i le mea foi lea na tuuaia ai ia, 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 ia faapea o le le maliu ai foi lele o Tuuau. E le gata la o le tagi a Laauli, ae sa i ai foi la ma le tagi a le faletua a le foi sa avea ma faipule lea foi na tuuaia ai le Afioga ia Vaele a Iona. Ia le Afioga la lea ia Tupuola Mati, lea foi la na i ai ma lana tagi. E oo mai le taimi lenei Yvonne, e le o iloa po o fea ua tulai mai ai le suesuega o lena mataupu. Ae mulimuli ane fai le tagi a a Tuilaepa ma Lealailepule faasaga ia Laauli, ia o le tagi la lena lea sa i luma o le Faamasinoga. A o mataupu la ia sa laga e Laauli ma le Afioga ia Tupuola, lea la ua toe lalaga mai i luga i le taimi lenei, lea ua toe lalaga mai e Laauli le mataupu lena i le taimi lenei mo le toe suesueina, ma o le mataupu la lena lea ua i luga o le luga o le o le Matagaluega o Leoleo. O eseesega la ia o mea e lua, o le mataupu mulimuli lea i le tagi a Laauli ma Tupuola, lea e i i le Matagaluega o Leoleo, a o le suesuega lea i faipule e toatolu o le HRPP ma Tusitala, ia o lo o i lalo la o le suesuega a le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia ona o le ta taimi a Eva, ona ou te iloa e te faagata mai i i ta mataupu o lenei vaiaso. Ae vagana o i ai se vaega ua pau ia oe ta mataupu sa faatalanoaina nei e te toe fia afea, ia ae le i faaumaina le ta polokalame. Ia, ou te iloa e pau ia o tatou mataupu sa faatalanoaina foi i se isi foi lenei faaopoopoga o le tatou lavasiga. Ae, ia, ae e leai se isi mea Lagi, faauma loa le ta polokalame i lenei Ia, aso. malo faafetai. Ia Samoa, lau maimoa mai o le tatou polokalame lena lavasiga i lenei vaiaso. E faamalulu atu foi, a o i ai se upu ua sala, ia, le atoatoa foi le auaunaga a le polokalame i lenei taeao. Ae faamanuia le Atua ia outou uma, tatou toe feiloai i le vaiaso fou i le toe sosooina o le tatou polokalame o le lavasiga. Soifua.